Welcome back to Satikan Austin channel. Long time no see. How have you been? Hope all of you guys doing fine all together. Today we stay tuned in verb and tense. Yes, we got through already like the first one a verb, second one the simple present tense. The third one to be, yes, is an I. And the fourth, the present progressive tense or present continuous tense. And here today, fifth, we study have and has. Have and has, okay. សួស្តីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel សតិការនឹងអូស្ទីនខានជួបគ្នាមួយរយៈហើយសុខសប្បាយជាទេពុកម៉ែបងប្អូនហើយសង្ឃឹមថាសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងសន្ធិដ្ឋនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងគឺនិយាយអំពី verb and tense ដែលយើងបានសិក្សា5ចំណុចរួចមកហើយណាអញ្ចឹងចំណុចទី1យើងមាន we study verb. ចំណុចទី1យើងនិយាយពី verb កិរិយាសព្ទ. ចំណុចទី2 the present simple present tense ណា បានបច្ចុប្បន្នកាលធម្មតា. ទី3 to be យើងសិក្សាពី to be ដែលមាន am is are. ទី4យើងសិក្សាពី present progressive tense ឬក៏យើងហៅថា present continuous tense បច្ចុប្បន្នកាលកំពុងបន្តនេះយើងបកអញ្ចឹង yeah and here today បានន័យថាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនពីចំណុចទី5នៅក្នុង verb and tense របស់យើងយើងសិក្សាពី have and has yeah have and hasបាទអញ្ចឹង yeah for yeah all of you that you miss the lesson someone that you miss the lesson that from 1 to 4 1 to 4 you can check our video clip in grammars, yeah, in grammar folder, yeah, in channels Satika and Austin, you can see that. ចឹងសម្រាប់ពុកម៉ែបងប្អូនដែលខកខានក្នុងការរៀននៅក្នុងមេរៀនវេយ្យាករណ៍របស់យើងដូចជាមេពីចំណុចទី1ទី4ឬក៏មេរៀនផ្សេងមានច្រើនយើងអាចមើលវីដេអូនៅក្នុង folder របស់យើងណានៅក្នុង channel សិទ្ធិការនឹង Austin okay and today we go ahead with have and has អញ្ចឹងយើងរៀនពីកិរិយាសព្ទ have និង has yeah អញ្ចឹង have and has yeah most of you understand how to use andyou can know the meaning of have and has.
ចឹងមានពុកម៉ែបងប្អូនមួយចំនួនដែលគាត់បានជ្រាបរួចមកហើយណា but out of one just meet only this time or just only here but today you can meet the real and I will explain you with the easy way to understand ចឹងនេះហើយយើងនឹងរៀនហើយខ្ញុំព្យាយាមយកខ្លីៗណាងាយៗណាដើម្បីយល់អូខេអញ្ចឹងមានពុកម៉ែបងប្អូនមួយចំនួនដែលក៏អត់ទាន់បានរៀនផងដែរមានមួយចំនួនដែលបានរៀនហើយអ្នកខ្លះបានលឺអ្នកខ្លះបានជួបអីចឹងទៅណាឥឡូវអូខេ now to make okay more clear is clearer ចឹងដើម្បីឲ្យច្បាស់ទៀត okay let's follow me all together let's តាមដល់មើលទាំងអស់គ្នាណា okay the verb have and has are used to say what people own or possessThey are also used to talk about things that people do or get, such as illness. These words are the simple present tense of the verb have. ចឹងកិរិយាសព្ទ have និង has ណាគឺត្រូវបានគេនិយាយយកមកប្រើណាត្រូវបានគេយកមកប្រើដើម្បីនិយាយពីថាជាកម្មសិទ្ធិown or possess ជាកម្មសិទ្ធិកម្មសិទ្ធិបានន័យថាយើងចង់និយាយថាភាសាខ្មែរថាមានណាយ៉ាងមានអញ្ចឹងមានជាកម្មសិទ្ធិ they also used to talk about things that people do or get ហើយវាក៏ត្រូវបានប្រើដើម្បីនិយាយអំពីអ្វីមួយដែលមនុស្សដែលយើងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងទឹកគេហៅមានធ្វើដូចអីឌូដូចជា suggest illness បានន័យថាយើងដូច illness បានន័យថា have ឬក៏ has បូកនឹង illness មកវាទៅជាយើងឈឺឬក៏យើងមានជំងឺរឿងឈឺអីចឹងចាំមានន័យថាជាអ្វីមួយដែលយើងជាសកម្មភាពបានន័យថាបូកជាមួយនឹងណោមមកវាកើតជាសកម្មភាពអីមួយដូចជាឈឺដូចជាញ៉ាំដូចជាអីអូខេអញ្ចឹងវាមានន័យអញ្ចឹងអូខេ the simple one ចឹងជាសាមញ្ញបានន័យថាទី1យើងបកថាមានទី2មានន័យថាយើងកើតនៅអ្វីមួយអំពើអ្វីមួយយើងធ្វើអំពើអីអ្វីមួយណាអញ្ចឹងយើងមើល this word the simple present tense of the verb have អញ្ចឹង have និង has នេះបានន័យថាវាជាពាក្យដែលជាកាលធម្មតាជាកាលធម្មតានៃកិរិយាសព្ទ have គេមានឬក៏កើតអីមួយអូខេឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍បានច្បាស់ណា Okay now let's observe the real example. Okay, what happened?
We have breakfast at 7 a.m. មកនេថានៅក្នុងនេះ have នេះមកនេថា plus noun breakfast នេះ we have breakfast យើងចង់និយាយទី1កិរិយាសព្ទ have ហ្នឹងបង្ហាញពីអត្ថន័យជាកម្មសិទ្ធិទី2បង្ហាញកើតអ្វីមួយណាធ្វើអីមួយឧទាហរណ៍ថា we have breakfast at 7 a.m. នេះបានន័យថាយើងញ៉ាំយើងធ្វើអីមួយយើងញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកដល់ម៉ោង7អញ្ចឹងមែនអត្ថន័យវាមានជា position day មែនជា own day yeah មិនមែនជាកម្មសិទ្ធិបង្ហាញកម្មសិទ្ធិទេបានន័យថា have breakfast នេះញ៉ាំវិញហើយយើងធ្វើអីមួយ we have breakfast អញ្ចឹងអត្ថន័យវាទៅតាមជាក់ស្ដែងណាភាពជាក់ស្ដែងYeah, the meaning according to the real situation, okay? Example, monkey have long tail. It has swamin kantoi wen. Chang, this one have the own or possess, meaning own or possess. Chang, lak nong ni, chang jay tha heo ni, sam dai no chi kamasit. Mean ន័យថាមានណា monkey have long tail មានជាកម្មសិទ្ធស្វាមានកន្ទុយវែងអញ្ចឹងបង្ហាញពីកន្ទុយជាកម្មសិទ្ធរបស់ស្វាអូខេជា own ឬក៏ possess Peter have a sore knee Peter have ឬក៏ has plus illness ទៅឈឺវិញណា Peterឈឺចង្គំណាអញ្ចឹងបានន័យថាយើងបកទៅតាមកលៈទេសៈ according to the situation the meaning of the verb have okay now let's go ahead to more example he has a lot of stamps okay he has a lot of stamps she has long hairOur house has large windows. I have a younger brother. We have art lesson on Mondays. Have a cookie if you like. Dad has a cool. Jenny often has sandwiches for lunch. Okay. ចឹងយើងសង្កេតមើលនេះគេថាឧទាហរណ៍នេះគាត់មានតែមជាច្រើនអញ្ចឹងចង់និយាយពីកម្មសិទ្ធិណាបានមានតែ she has long hair អញ្ចឹងជាកម្មសិទ្ធិដែរ possess ឬក៏ own our house has large windows ណាផ្ទះរបស់យើងមានបង្អួចធំណាគាត់នាងមានសក់វែងណាអញ្ចឹងជាកម្មសិទ្ធិI have a younger brother ខ្ញុំមានប្អូនប្រុសម្នាក់ណាអញ្ចឹង position I have a art lesson on Monday អានេះទៅកលតិសៈនេះយើងបកថាយើងរៀនមេរៀនសិល្បៈនៅថ្ងៃច័ន្ទអញ្ចឹងរៀនវិញណា have a cookie have bought food នេះបានញ៉ាំញ៉ាំនំប្រ
្សិនបើអ្នកចង់ចូលចិត្តចង់ញ៉ាំ Dad has a cold Dad មានជំងឺផ្ដាសឈឺផ្ដាសបាទផ្ដាសាយណាសម្រាប់ញ៉ាំផ្ដាសាយ Jenny often has sandwich for lunch Jenny ញ៉ាំ sandwich សម្រាប់អាហារថ្ងៃត្រង់អូខេអញ្ចឹងអូខេអត្ថន័យនេះវាមានតែ2ទេគឺទី1 own possession or possess មានន័យថាជាកម្មសិទ្ធិទី2 do something មានន័យថាកើតនៅអ្វីមួយណាឬក៏ធ្វើអ្វីមួយញ៉ាំកើតឈឺអីមួយណាអូខេOkay, now you look at grammar health. Use has with he, see it. Chẳng hạn này, dùng ra he, see it. Mà he has, she has, it has. And with singular noun. Okay, chỉ mỗi nâng singular noun nè, has nè. He, see it has, chỉ mỗi singular noun, dùng ra chỉ mỗi singular noun nè.Use have with have has he see it have with I you we they yeah. I have you have we have they have and with plural noun yeah have ជាមួយនឹង plural noun here is a table to help you remember the rule ឥឡូវយើងមើលជាតារាងដើម្បីយើងចាំណា first personI singular ណា I have we have ណា second person you have you ដដែល you have ដដែលណាអញ្ចឹង singular noun you មានន័យថាតាមម្នាក់ you មានន័យសំដៅទៅលើបុរសទី2 have ដែលបាន you ច្រើនអ្នកទាំងអស់គ្នាច្រើនបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាមានន័យថាច្រើនអញ្ចឹង have ដែរណាចឹង you នឹងប្រើទៅបី singular have plural ក៏ have third person he has she has it has okay ចឹង third person នេះ singular នឹង he កណា he ច្រើនទៅ they she ច្រើនទៅ they it ច្រើនក៏ទៅជា they ណា he see it នេះ they have ណា okay easy to rememberAny difficult? Okay, I think it is not so hard for all of you. You can watch the video again to catch it. The point by point, you can get it easy, right? ចឹងសម្រាប់បងប្អូនមួយចំនួនមិនជាពិបាកអីទេណាយើងអាចមើលវីដេអូឡើងវិញទៅហើយយើងកំណត់ noteជាសិភៅសរសេរតិចតិចទៅយើងអាចចាំបានល្អណាអាចយល់បានចំណុចមួយមួយល្អអូខេ learn the contractions ឥឡូវយើងមើល short form ណា I have ទៅ I you have ទៅ your he has his she has his it has its we have we'reThey have their, dear, their, we, yeah. We, this one, have not, haven't, has not,
hasn't. Okay, the short form. Okay, now let's fill the blank with have or has. Okay. You can say VA. Yeah, we have or has. He. Okay, now let I fill some one or two at the example. We lấy những bằng bình chia example ở ưu tiên họ. We have no? A new science teacher. Chẳng ngờ dừng bỏ thay dừng riêng kru khang vị chia sẻ thăm mây dừng riêng cho mỗi kru vị chia sẻ thăm mây. Ok, he has a bad temper. Mà nơi ta có tờ miền chung ngữ đau luôn khăn nè. Bad temper nè, mà nơi ta chung ngữ đau luôn khăn nè. Bad temper. Okay, let's feel it by yourself more. And exercise 2. Fill in the blank with have or has. Same. The girl. Golden hair. So, the girl. Have or has. Okay, girl has plural, so you use have. The girl have. Okay. An insect six legs. Have or has. An insect mane sat lat muay ne. An. Chang an ni kum chngal ne. An ni ឬក៏ earn ដោយសារគេនេះជា vowel ណា i នេះអញ្ចឹងយើងប្រើ an insect អញ្ចឹង an insect គឺ singular has six legs and the rest let's fill up by yourself ហើយចំពោះចន្លោះនៅសល់មកពេញខ្លួនឯងណា okay hope you can catch the lesson well, and if you are doubt, you can leave the question or comment to us, okay? And stay tuned for the next lessons. Good luck. Yeah, bye bye.